Good evening, everyone. Good evening, my people. Good evening, my people. Happy blessed Sunday. Blessed evening, everyone. Happy Sunday. Happy blessed evening. Good evening, everyone. I greet you all the best of your time. You are welcome to Coconut Water Prayer Ministry. Good evening, everyone. No exception. Good evening, my family, my loved ones. Good evening, good evening, everybody. I greet you all the best of your time. Good morning, good evening, good afternoon. Depends wherever you are watching me from. You are welcome to Coconut Prayer Water Ministry. Please, guys, support me. Help me to share. Love and light. Na so, agbema agbibio isa. Na ko satile ye tode. Agbogba Jesu o. Good evening, my people. Happy blessed Sunday. Physically and spiritually, directly or indirectly. Good evening, my people. Good evening, my people. Please support your sister. Love and like, share. You are welcome to Coconut Water Prayer Ministry. Good evening, my people. Good evening, good morning. I greet you all the best of your time. Ethiopia tuokwo, eteme ya boyi, wa ya lare magbo koko do wona kugbe re dene na. Itu wa ya, me no ovi wa, oti wa, we no even lerun. The CEO of Coconut Water Prayer Ministry. Even e ma ya leru e program na. Do de bama, ogogo no kwaro, testimony no kwaro. A good family no. Wa de ba a family now, you will never regret. Wala wowo, eteme ni gan, wala wowo, wa gun e share program na, wa share e, invia, wala wowo, wa support e program na. Ogi ma wa no, oga run opa, invia, wala wowo, wa support oti wa, wa ya bokian, wa ya bokian, wa ya bokian, ibera me bi je me wo, eteme ya ni mogo me no manya ya wo yi. Wa ya la wowo ni makoko do wona e program kugbe be dene na. Okay. Good evening, everybody. I greet you all the best of your time. This is Coconut Water Prayer Ministry. Money there is well at never. Waya bota, waya bota, waya bota. Waya bota, wa bota, bota. Tu waya. Tu waya, waya wesi. Please just share this program, share, share, love and like. Support your sister, help me to share. Okay? Now prayer we dey do here. Prayer, prayer, prayer. The prayer is the key. Share this program, share, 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 share. Support your sister, okay? Waya bota, waya bota. Tu waya Ethiopia tuokwo. Na we tu omo bona we tu akpano reko. Aya we se. Ma lerun kose salopa sun we run, ona we moyo to we run. Ya we erun ose we wa gbona. Kemi kemi nuri ya u erun ana. Umweru kodao. Wa mweru kodao emi ninu awu ni umyoto e we ti Jesu Kristi nogi. Umyoto e. So salopa emi ya ni magwale ma ya ima amyoto e we ni Jesu nogi. Please, please invite your friend, invite your friend, invite your friend. Obujo bitu wan Jesu Kristi nogi omi omo fa okute tabita no gowo edewe gbe baba mavere. Ime tine gbe me ore ne gbe me baba. Emi ya ni ma u gede na na imu ya ju obo. Jesu nogi baba nu dori eti we ma baba. Nu dori eti we ma wede ne na baba. Eme ya ni ma ta eru ya ni ma na wede ne na gega e blessing ni me no komo la gega e blessing. Baba nu la wowo nu do mu dia ni ma ba san wa ba. Ni ma ya mu seven ni ma gwa lo Jesu nogi. E program na baba imu e ju obo baba. Jesu nogi. Wesi. Wesi we ya. Wesi nu wa wesi ni ma. E ma ya no be dan yo e no be ge e baba imu da gbin ya ju obo. Wesi wo pa ma tu ti oduwe. Wesi baba, wesi, wesi. Odewe ma lele Jesu nogi. Koso odewe ofu gbe. Odewe ni ma lele ni ma ga enjoy e we ni Jesu Kristi nogi ni ma tu ti. Amen. Wesi. Good evening, everyone. You are welcome to Coconut Prayer Water Ministry. This is Coconut Prayer Water Ministry. If na your first time you dey see me, na prayer we dey do for here. By the grace of God, na coconut na we take dey do prayer. And when you believe, your belief will solve your problem. With your belief, you can move mountain. Okay, in case if na your first time you dey see me, na prayer we dey do for here. Please help me to share this program. Support your sister, love her life. Okay, not just watch am and comot. Support, share, like, love, comment, na something. Okay, please, I'm begging. I am begging you all, support your sister, okay? Wala wo we yin ya, wa support ni wa gun e asho e. Wala wo wo. Erun e ma na wa na ni ka beta. Ivi ma ya lerun e prayer we ro. Ni ma we ubedene na. No we ladian, ni ma we ubedene na. Wa judge na we we o we senu. Cause nya we judge omo omo wa gbira. Anything you really are when you believe. Say this thing when you do am, e go work and e will surely work. Na it be this life. And you need to believe something. Anything wey you wan do, try to believe that thing. Try to believe am, take am for your mind. Say this thing wey I wan do, I wan do am, and if I do am, I go see the end. You understand? Na it be this life. Waya wese, waya wese, waya wese. Abo pon waya fe fe. Erun na ni ma we na na ni a, usa wese testimony esobere. Wani we with the prayer, nya we the testimony re, na usa lo ba wese, usa wese. Osa enya ti, Osa enya kpọnmwẹ. Ẹhẹn, okpọnmwẹ avbe arọ, avbe rhie ne Osanobua. Okpọnmwẹ rọ vbe ẹghẹ ya, okẹkẹ na kpọnmwẹ vbe ẹghẹ ya, avbe rhie ne Osanobua. 'Cause na Osanobua enya ti, without God, we no fit do anything. Ẹhẹn, the testimony wey still come, we still thank God. Eso vbe rọ, ma na vbe degbe mu ye prayer, we still pray. Wo Osanobua nọ la nọ do. Ẹhẹn, nọ ike nọ we ya fo. Osanobua nọ suẹn, ọ gha finish ẹ. I know say now where you go believe. Everything for this life na believe. Anything wey you dey do, na believe. And when you pray, get that for mind. Say this prayer wey you pray, and the God go answer your prayer. And when you get that belief for your mind, and God will surely answer your prayer. Una have that belief wey una ni wo ọ gha sẹ nọ, almost to sẹ nu. Get that belief, get that faith. A faith nọ. Sorry o, I beg, I dey come. Hey, hey. Amẹ jaji ni, o amẹ jaji ni, emwi nunu gua, emwi nunu nọ, ni almost to sọ vbe obọ. No matter anything, no matter the delay. Osanobua wa, una amẹ da jaji, una amẹ believe, wa mẹ ma sọrọ nia. Ẹ mẹ mi nọ, mo nọ ya mu obọ gbe wẹ, wẹ a ogọ mi ni ọkpa nọ yi ekekọ. No. A boldness ni nọ, wẹ nọ ya obọ gbe wẹ, wẹ a kue a wẹ, ọmọ na mẹ mi nọ yi, ọmọ mẹ mi ọkpa nọ yi ekekọ, because ọmọ that boldness, ọmọ wẹ, ọmọ that faith. You understand? Wa mẹ the believe anything nu riri awu. Awẹ ẹda mẹ emwi ne ma ta, emwi ne ma na gbọn ta. For me, awẹ mẹ nọ ma gba iwẹn mẹ ka kian, ika eba, iwẹn ẹ nọ, because awẹ mẹ ne rhie ẹtin nọ ma ni, nọ ugbe a da mẹ ọ, udu a je nu, udu a mo, udu a bring your spirit down. Those kind of word, me, I dey say na dirty for where me dey. Ehen, anything wey you wan do, just dey do am, no look people. No look people, no matter wetin dem go talk, no matter wetin dem go do. Dey suffer, dey do your thing. That thing wey you dey do, eh? When dem look say you no stop, dem go come judge you. As dem wan come take judge you now, the thing go come dey hard dem. You understand? Honestly, well, anything nururi awe ko awe, don't listen to wetin people dey talk. Don't just dey do your thing, dey live your life. You understand? As far as say you no dey hurt anybody. This life, no hurt anybody. Otomarokpa. Suffer, just dey live your life. No matter wetin you go do, whether you hurt or you no hurt anybody, dem must still talk. The best, just dey live your life the way you take want am. So far, no ma ya feel body, emi no ma keke, emi no wo, ma ya rie, ma ya ba ma oge. Ehen, u ma ya fi owẹ do wa okhuo nọ rre owa odẹ, emwi ne ọ ma kẹkẹ, u ma ya wẹ ọghe emwi ne ọ dia wẹ happy nọ, just suffer dey do am. You go see am. Osanobua protect wẹ khian. Ẹ vbe life na, ẹ nọ. A prayer nọ vbe ladian vbe ẹdẹ nẹ na, ya vbe ta evba zẹkpẹ ban. A prayer nọ kẹkẹ ni ma ya pray. Ma vbe ta, especially emọ diọn, ọmọ nọ diọn, ọmọ diọn, 'cause the way ne vision ya rre, vbene I ya mina miẹn owa, ọ na wa sunu emọ diọn. Why, if you are a firstborn, this prayer you need to do am. If you know say you be firstborn, you fit still do am for your pikin, do am. Why till they want well, till they want well. If you be firstborn, this prayer you need to pray am. And when you believe, and he will answer. Osanobua ẹ ru ẹ. Do this prayer, is very important. Okay? When Osanobua ya reveal ẹ ma me bi mina. Avbe emọ diọn, you fit still do am, ọkhọn do mana vbe avbe emọ diọn, because most of emọ diọn na nia, emwi ma dejọ nian. Firstborn, most of firstborn, emwi ma dejọ nian. Especially wẹ mama na ka bọdọ fian o nia, church mẹ na do rre nia, agbe ya le ru vberriọ ni. A firstborn ni bun, dem dey suffer. Most of firstborn, dem dey suffer. The way I take see am, we need to pray. You fit still do am for your husband. You fit still do am. Ọhọn wo maybe Europe na bi ọmọ. Still do am, 'cause a le ru go da o. Ijomo ya le ru. A le ru go da o. A le ru dey future emo. No look am say me, I don dey okay now. But what of your children wey dey come? You need to pray. You understand? A le ru go da o. If you know say you be firstborn, this prayer, everybody fit do am, but a prayer na wey no ya ladian. Ọghọ mọ diọn enu, ọghọ mọ diọn. We prayer now, especially una e we mi roko ma de de jo nu at all. This prayer is for you. Do this prayer. Buy coconut. Jivi ya lerun. Jivi la do mana unu we luvi o, we ti wa we mu ame o to ka bo lerun da meni. 'Cause when the prayer ni ya, when ya mi o, e ya tamu wana. For me, jivi ya lerun. Jivi ya lerun, jivi uzume jo ya lerun. Ukpokpo wa. Nu kpo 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 wa yo, wo de ko si nya wo wa mudia no ma. Owa na mudia no ma, oya akwo ma do borere ba ma. Owa na mudia no ma, oya akwo ma do borere ba ma. Awa. Aleru nu wa ga gbo ma. Aleru nu wa ga gbo ma. Wa re va ni omodion, you can do am, you fit do am for your pikin. You fit still do am. Omodion, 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 especially ikpia. Ikpia, ikpia wa beg, ikpia wa no. Me, na me. Ikpia wa beg. If you dey there, say, do this prayer. Okay, aleru wo da o. Buy coconut, use am take pray. Ewu, ewu kpokpo wa no Osanobua kie we. Eke, eke ni wuna gi la, la de we dagbon we. We prayer na wa, we prayer na wa do, wa beg we. Emi ya fefe nu gwa lo ya so wo bo. We prayer na very good. Okay? Me ve we, me ve we, ve we ni mo, ve se, ve we no da fun. We ikpia, ikpia so no se na we, you fit still do am for your husband. You fit still do am for your brother. You fit still do am. You understand? No mean say you and dey mention that person name. Wa we that prayer, wa le nu jo, wa le nu ni, we distance is not a barrier. Or we maybe ti amare kinu we do we bedroom ni. Or we maybe iwe Africa wherever we wana. You can do this prayer for your pikin. Do am, especially firstborn. This prayer is for you, is for you, is for you, is for you. Wa we prayer now, wa mi ogogo. I dey tell you, any firstborn, if you know say you be firstborn, say something no dey okay for you, buy coconut. The way I take see am, the way God take reveal am for my dream, now I dey tell una so. Buy coconut, put salt just for inside, use am take pray. Eke, eke ni wuna gi je we dagbo we. Because when house stand for you, outside no fit kill you. Most of people, house dey pursue them dey go. Their problem dey come for house. As nobody know how water enter coconut, nobody go fit stop your destiny. Your destiny shall be delayed, but it will never change. They no fit change am because God don talk am. Do this prayer, do this prayer. A prayer na we, wa mi ogogo. 100% wa mi ogogo. Kemi, kemi nu gwa lo, or anything nu gwa lo, 'cause I no know wetin you want for God. Well, good evening, my sister. Happy Sunday. Good evening, everyone. Good evening. Please help me to share, share, please. Share, share this program. If you know say you never like this page, try and like and follow. Okay? Anything really agwalo, you know wetin you want. Everybody fit do am o. You fit do am, you fit do am. But the way I take see the vision, as e take come, especially men, ikpia wa beg ikpia. Ikpia, but you fit still do am for you o. Woman fit do am, but na men, especially men, men, men. This prayer is for you. Any firstborn, do this prayer and you go see am. When you do am, you get that belief say wetin you do so you work and e will work. No be magic. Do am. Buy coconut. If you fit do am 3 days, oga can know. 'Cause nobody know how water enter coconut. No, winch no fit fly for coconut. Awa azentiti, azentiti, even. Azentiti, even at all. Okay, do this prayer. When you do am, you go see am say everything go dey okay for you. That door wey lock, God go open your door. Anywhere wey they abandon you, go see am, they go come dey remember, they call you. Every firstborn, na you get this prayer. Wa, wa, wa like, wa, ma, we like. I don, the message don come, I don talk am. No. You fit still do am o. Wa, we are, una we are, wa, ni we maybe o, o, wetin dey we. As e just come, me, I just do my own. Iwe wu ni we mo. But I do am, na me do am. You understand? Mo we, na be when. If you wan still do am for your pikin, maybe you know say some children now, they say they no dey like make you baff them. You understand? Like me now, if I wan pray now, say I wan pray for my pikin, I dey inside bedroom 'cause I still get baby 3 years. As I dey baff am, na so I say I use it as a contact to all your brothers. Na so so boys now I get. I use it as a contact to all your brothers. I go dey pray for am. Sometimes if I dey inside bedroom, I go, if I wan pray for my children, na so I dey hold my breast. Pray for my children. You fit still do am. You fit do am. Most of people wey dey suffer today, why dem dey suffer? Before, they no, the way we dey pray now, they no dey pray like that before, eh. When my ya leru wey na, when my ya leru na, as we dey pray now. Awo maybe ederi ma wiji mari ku gba, abgele leru ni ma wege ni. Eh? Emi e ga ka bolo go ni ma. Imagine money ma bi wege na ni. Ma ye prayer ya follow ya. Aye prayer ya ti ya mu. Agba, agba, anything already, ade Osanobua destroy ya ni. 'Cause if we prayer ni, ya le go down. A future of here, dey pray for your children. Carry their future. Pray. Carry, give God, make God hold am. You understand? Carry your children future. Their wife, their husband, put am for God hand. A future, education, even ya fe for here. Umwe yo bo Osanobua. No just pray say, "I don pray today." No, e don finish. No. Dey pray and dey pray and dey pray and dey pray and pray. The prayer wey you pray today, 10 years time, e go save you. The prayer wey you pray today, 10 years time, all go save you. It's good to pray. Aleruwo dao, aleruwo dao. Aleruwo dao. You understand? When future he we, when you bo Osanobua, ya se gbe jenu amu. Ejenu we amu, the way I dey pray my way, je me ye me leru neje. Okwesi e lani mi me. Osanobua no ri okwesi ni mo. Dey pray that prayer. Dey pray all this prayer. Children need prayer. Because every ma veji ma vege ni ya ma we gbe prayer na ni ma ya. Dem no dey pray am, wetin dem believe, na dem dey do. You all dey pray now, ya ma pray gbe prayer. Most of people now, dem dey suffer. Why my mother say, "No, why graduate?" E dey suffer, dey go. E just dey suffer, dey go. Evi ma mane, omo dion. Oga, e graduate, e go dey na ya train dey school, zero. Omo mane. All those kind of things. But eje na, I wait maybe even eje ni, oka about dey strong in prayer. All lerun, 'cause erun jo mo se be gbomo. All lerun never son wa fun, oga lerun, oga lerun, oga lerun, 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 lerun. Emi ni ni ya wuni no te no affect omo, no return back to sender. Or return back to sender. The one my ya pray now, abijima ni bu wege ni, dem no dey pray like that. Ọ sị, nwa m ya eme audience with Nigeria nia. Ihe mwe mi ame kunya. Ihe mwe mi da kunya. You understand? Please share this program. Share the program. Share, share, share. Like and love. No, you just look and pass. Like, you feel like and love. Share, comment. Okay? And wa wa, and wa wa, wa wa comment. Okay? If anything still dey, maybe say I no still talk well. You call me, tell me say, "Mama, the way you take put am, you no see," no say everybody dey learn. I dey always dey talk am. A life na me, I no dey perfect. Everybody dey learn. When you no make mistake, you no go correct yourself. When you make the mistake, in where you pass today, you lost. Tomorrow when you pass, if you want pass am, you go say na here you first pass. When you lost, you no go like to pass that place again. You understand? If anything still dey, say maybe wetin I talk, maybe I no still put am well, you get right to call me, tell me say, "See the way you suppose to do am." I help you, Emma, ya help you. I feel you help me, me go help you. E dey life na him. And nobody no more eke imi re ero, ima ya we here, very unique. No, oge prayer ni taba, oge mo diono, wa we, wa ya we, wa leru ni mo. Emo, emo, wa leru ni mo. Number two, woman na be ya rejection, oge rejection ya be tana. This injection, if you never go take am, make you try go take am. Yesterday na I go take my own. 'Cause the way that they talk am say, if you no take am, iya do mwe, maybe iya do amwe muta ne wa. Iya ya mwe muta nu e. We ko yari e. You understand? 'Cause some very easy. Before you still comot for house, go that place, still pray, put. You pray. Say this thing wey you want do so. No manoro, Osalobua, ogwe, ne manoro. No manoro, ogwe, ne manoro, no Osalobua, u yo ekwa yegbere, e affect we, put am for God hand. Yesterday na I go take my own. People say, "Kenya na ibe ri MSF." Iwana no, oje be we, oje balo. Good evening, my brother. Long time. Good evening. Mo wa we yari e, you understand? I know say many people dey fear for this thing wey dem dey take, so this injection. They are not sure say they fit kill everybody once. Iye ti gbagbon ya wa. No, they no fit kill everybody. You understand? Anything wey they plan, na their head they go take carry am. Na make me dey talk am say, mo dey pray, mo dey pray, na prayer. Erun afe ya deal with ya. Anything ni ya dey injection ni. Because the woman wey give me sef, me I dey ask am question, eh. I even ask am say whether you don take am. He say yes, he don. Before he give me, oh, I be no wan take. Na my husband even say, "Ah, go, go," 'cause he don take you, and when he take you, okay, you wey weak yourself, but my own no weak me. But my own, no be say my own no, but my body shake me, not just, ma jo ni gbe me, wa get, 'cause We no gi ga je, o wa ri o ge no ga je. Me wa ri na that place wey I for take am, me ya ri Doliprane sef. I ri Doliprane wa ni wo bi o ta na ri Doliprane. Now because I no want make the thing hook me. Because you shake my husband small, not to have fever. You understand? No say everybody no be the same. You know say some blood dey wey dey strong. Some blood, you understand? Well, especially when your blood dey strong, before the thing go all over, you understand? My own self, I know if na the medicine wey me take, maybe I go me have a ladian self. Because the way my body be that yesterday. But as I eat Doliprane, me wa mu Doliprane we criminal yourself. E wa be so when I wa won. But as my body come be, now we overcome any. If you never take, make you try, make you go take am, e good. Yari, because they no fit kill everybody once. If anything dey wey they put for inside that injection, iye ti wa ya gbele wa ya wa, a family ya very well, because from next month, now they say na obligatoire. Other months, people go take am. Now the first one, I me take. Now even self obomena ni obe oje be we. Ebe ka boba lo, no dey too dey pay, you understand? Because me, I be that kind person wey dey fear. Me, I dey fear. Well, any small, if me see injection sef, maybe I wan do blood test, I dey shout. One day I video am, una go see me. If dem wan do blood test, if I wan do blood test, I dey fear well well. Once I don see that this thing, I don dey fear. Na be my, if you never take am, make you go take am, no fear. Osalobaro, nothing go happen to your children. Understand? Before you go, put am for God hand. Any bad thing wey dey that injection, make God change am to good things. Stay tuned. No be you want to use 20 minutes take pray. No. Just pray small prayer, suffer go. You go see how everything go. Go take am because only you know, you no come get choice. Yeah, no be our country. If you no do am now, iya do mwe e fali gwe bana no pay. You understand? Me know say na that place they come dey go now. Na that place they come dey go now. Good evening, everyone. Say when you no take this injection, they'll come give you five. They'll say you come pay. Maybe you don't find 300 euro boy. Why pay? No, okay, they go why that injection. Just go take am. Pray put. Now let me, now that one me know. Put am for God and say as you want take this thing, no go affect you, no go affect your family. I still dey pray for una wey dey still dey support me. Good evening, good evening, everyone. Please help me to share this program. We know. Wayari of a man. Ma, amare ne, iya wara ma boy giaje. There woman of ban. Even self yesterday we I go take my one lady dey there. That one say he want do the test, but he no go take the vaccine. He want do the test. He say he no go take am. Now say he no go take am. He say no, he say no go take am. Maybe he like about the serious. Me we he go ni ya mu do when I answer ni. Maybe he wa mu do. Where maybe he ya mu do my gbe. But I know say I will commit everything to the hands of God. They no fit kill everybody because many people dey do this thing. Imeyebe kia no dey, yobe imeyebe lagbera, even bu dey we. Iye ti wa gbolagbo ya wa upa. Osaloba we kue. Be no. Waya bosa, waya bosa, wa gwen show e program na. Wala wo, wa gwen show e. Wala wo, ma be lerun wa zepe ba. Wa get to that day now, my nita sin. Your mother ya fefe, when you are divine, ya with prayer. Ya wese. Osa wese, obujo bitu wese, Yesu Kristi no ge wese, Saloba wese, Oya wese. Una wey still dey call me, una dey share my program, una like the page. Why share eh? Why we call, or at least why we assure eh? Tell we come we so ni ma so we assure eh? They no dey share. Una share am as una see am, una still share am go meet another people so that make they come see join us for here. Understand? We sure ya meet him, we ni ako, ni ave do, ni ave, ni ma ve abu we mana. Understand? Ni ma abu we mana. Like, one lady say Bible, Bible say. Me, I tell una one thing. This life wey we dey so. God know you. If you want serve God, if God call you, God no dey look say whether you go school or you no go school, you no sabi read Bible, you sabi read Bible. No language wey God no dey hear. He dey hear all language. As far as say you sabi pray, who write Bible? Agbe Bible, I wan agbe Agbe Bible. Who dey ever see God for eye? Wetin God, who dey ever see God for eye? Who write Bible? You understand? Anyhow wey you take call God, God go answer your prayer. You understand? E no mean say you dey speak in tongue. That tongue wey dem dey say dem dey speak. Now, you know wetin, you know the kind language wey dem dey speak. Whether na insult dem dey insult you, I no know. You no know. So people go dey speak in tongue, na people go dey say, "Amen, amen, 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 amen." Iya agbe melele hian. Ume de boya tie nu e. Ume language ni ya ze. Dem dey speak in tongue, whether dem dey insult you, na you no know. You understand? Anyhow wey you take call God, God dey answer prayer. E no mean say you carry Bible, you go read am, reach this thing. No. From Genesis, I say, Revelation. No. Only ma mean you go quote a Bible name. No. Most of pastors dey quote Bible. They go quote am for you, but they no go do wetin dey that Bible. You understand? Here we quote a Bible, you know, they go just quote and say, "See, see, see, see." Some people, they no dey go church. Oh, yeah, why native doctor, but wetin dey inside Bible, they know am. Here I take am away, kenona dey, kenona dey, but they no dey go church. Most of people wey dey go church, a Bible, na iya ma own. Iya ma own. You understand? Na your mind, na God dey look. If God call you, say make you work for am, e no look, e no go know whether Omaka wey maybe you sabi read or you no sabi read. As far as say you sabi pray, you sabi pray. If no ma keke eri obowejo. Emi ne ma eri obowejo. Yo bowejo emi no ma. Emi no favor we. Ano salo ba be direct we we emi no keke nu age emi no keke no no favor we. E na hina. Emi no favor we na hina. Emi no favor we na hina. O salo ba direct we. Eh no. Okay, maybe they speak in tongue, they speak in tongue. No. E talk, no matter thing at your born when. No matter at your born when you sabi pray. If you sabi pray, una go aleru, una you dey see vision for yourself. Una aleru, dey pray well well. Sabi pray. You tell God say, make God open your spiritual eye. Anything wey dey block your spiritual life, your spiritual life, make God, any darkness, make God destroy that. Make e carry that thing comot. If you dey pray, when your spiritual light bright, eh? When you go pray, before anything happen, you go see am. Because some people now, they dey pray, they dey dream, their dream dey turn upside down. Why? Because their spiritual life, they turn am. You understand? Even when they go, they pray, when they go dream, they no go understand that dream wey they dey dream. He understand the, he understand the meaning and he mean. Why? Because the spiritual life of him or dey dark. Okay, okay, wey maybe no one lerun. Salo boy, come and go clean my spiritual life. Because a spiritual control physical. Before anything happen in physical, it already happen spiritual. When you dey pray, when God show you, now you go see. Why some people dey now, before anything happen for physical, they don already see am for spiritual. If they dream, they go see am. Egbe ebun that dog ya mi vision egbe. Many way dey. But all those one wey they come dey mention all family name. Me, I no know that one. But me know say when you sleep, because e dey happen to me. When you sleep, when God go reveal am to you, see wetin you want, see wetin wan happen. Say, see wetin wan happen, and e go happen. You understand? Okeke wey Eruma. Like one of my sister, he tell me, he say, yeah, one love here. Get one prayer wey dey pray. The moment wey be, he no go sleep, God go just reveal that thing to am. Yeah, yeah, oh. Maybe he just sleep, he never sleep, go deep. The moment wey he pray this prayer, Osalobua wa reveal on one no roto to ni mi mai. He do it four times like that. Wey hama, me na hama, no we no continue. No, wa very oni. Emi no wani you. Osalobua can deal with it. Omani ma pure. Ose no Osalobua na reveal e ma we. Ose no Osalobua ma reveal e ma we bege ya. Because ogo o egwe e ma wani me mi ni ya u. Ose bi wa pray. Wo Osalobua wona emi na die no Osalobua na ra wa. O egwe wani. O emi o emi no u. Enu nu bia ga na wo no Osalobua be do be. Because I leru no no popo ma. Wo no Osalobua gbini gbina no re dagbo we no. Nu make na no gogo make na la wa we. Osalobua ga hon ko no re dagbo we. O gogo la wa we. Osalobua ga gbina nu we. We ga gbina ne gbo we ti gbina nu we agbina nu gba mu we ziga. But Jesu Kristi o mi wa fa bu jo bitu ona hon ko no re dagbo we no. Nu make na mo gogo. Ọ gha gbina, ọ gbina fo. Ẹ vbe gbina ghẹ, ghẹ wa gbina fo. Oghọghọ emeki na lagie owa wẹ. Ena khama nẹ, ghe prayer nu a ru, ghe prayer nu a ru. Ya we prayer nọ wa, we prayer nọ wa, a miẹn adogban nọ. Ẹtin Jesu Kristi ne ogie, ọ na ya wẹ. But nene ma nẹ, ya ghẹ nian. Ubẹghe erhunmwu ma, wa le, a le erhunmwu khama Osanobua, wa mi ne ọ ma na understand mi na ni, maybe mi na wẹ ye piripiri. Vbe mu ye obọ Osanobua, kemwi kemwi ne ọ ghi siẹ, because eghian rẹn wẹ, u na miẹn mi na ninu mi na, maybe emwi ne ọ sunu wa bẹghe, u rẹn erhunmwu ya na yọ. Ọ siẹ ne iran na turn mi na wẹ upside down. You understand? Na be dem dey turn your dream upside down. Eghian wẹ na enemy. Na be dem dey turn your dream upside down. U le erhunmwu Osanobua, kemwi kemwi ne ọ sẹ ne mi na, mi na turn upside down, I na understand mi na. No so mu ye obọ Osanobua, wa ghẹ Osanobua, u we prayer, u le erhunmwu. Even na man dey use coconut, when you dey dream say your dream no dey clear, go buy coconut, e go clear your dream for you. I dey talk am. I don give am to people. No mind say people no dey come here. So people go just go there, they go collect my number, they go call me. Go buy this coconut, use am take do prayer. I dey tell you, if maybe you no fit still use am, use am take do prayer. Anything, any power wey dey block your spiritual life, use am take do your body. Go throw away the coconut. Even man ya le erhunmwu, 'cause even wetin, etin rhi ivin, especially una how many ivin no ma dey your door. Even na ya kpan wo do no ma dey. When you use that coconut take pray, a prayer ni oga no. When na ba beta. Coconut good. When you see say your spiritual dream, your dream no dey clear, go buy coconut. Use am take bath. Put am, put salt join am, use am take pray, you go see am. Imina wey wa clear. Person don do am, person wey still near me, e don still do am. People don do am. E, the thing dey work. Ọwina. Ẹzẹjọ, ẹzẹjọ mi ni wa ta yọ ọwina. Wa winna. I talk am, I dey talk am, e dey work. Because nobody know how water enter coconut. You understand? Azan kpa ti yen ti tiyan wivi. Azan ti tiyan wivi awa. Azan ro pa na ti bi ko wivi ero. Oni mi, e to ni mi e preach na ya we the prayer. O we prayer ne, e kamu kana la ya gbe wo wa. E kamu kana la ya gbe. Ọmọ na ti do agbo ọmọ na re we bo. E kamu kana la egbe. Azan ni kamu kala egbe. Even ọmẹtin, wa ya le erhunmwu. And number two, when you do this prayer, eh? Even oriane, ya we prayer. Maybe e get some coconut now when you go kill am, say the coconut don spoil for inside. No use am for prayer, e no good again. That moment say e don spoil, e don spoil. Once oriane, oriane, I mean, oru we ya condemn me. No use am for prayer. Some people dey use am, they call me. They say the coconut wey they kill, the coconut don spoil. Now, say as the coconut spoil, the way I take see am for my dream, now they talk. 'Cause all this thing wey I dey talk, na I dey see am for my dream. Now I tell am say, no use any coconut wey be say e don spoil. Una no use am for prayer. If maybe you wan still use five coconut or six coconut, once one don spoil for inside, the rest don spoil. You understand? When you wan use this prayer, buy the coconut, kill am. If e don spoil, throway am, go buy another one. Wey you take do your prayer. And when you do your prayer, you go see am. Kena mina la vie bo egian ma ena. Egian ti mi oto we na. Komo ko no popo we. E o wa do de any place no really aje. O le ru wo Osanobua gi obo me ku hun ne. Kemi kemi no really u da me ge mu e ku egbe. When egian ni mu e ku egbe. Anything no really plan it that way. Anything egian plan, o mu e ku egbe. Egian me ti we gbe. When you sabi pray, you go overcome all these things. Go try this prayer. If you dey there, go try am. Wa mien, wa hear we prayer no zume ba e. U banua, u no salo as God take create you come this life. You naked. Say, God, na so you take create me come this life. As you dey come, as you take come, na be this one. Now you take do that prayer. You pray am, you go see am. God go hear your prayer. That thing wey you go, not just do am once, go relax. Do am, dey do am every time. Not be every time, maybe sometimes. But the first time when you see say what that thing wey you dey ask, do am that 3 days. You know say some people, when they don pray now once, they go relax. Say, man, no. Eru na na wege ya no. Dem dey pray, we dey pray every time. No just pray once, make you go relax. No, e no dey work like that. Ekene, when we relax, na there enemy go still carry the problem, still come back again. No see say every day na people dey pray. Every na we dey pray because as you dey pray, na so enemy still dey work. Unu gbe leru egi eri ya be winna. Now it's good to pray every time so that make you dey overcome their plan. When you dey overcome their plan, yes, especially when you don dey strong. Sometimes if I don finish my program, I don pray finish, I go. Sometimes, but see, I still get up pray. Yeah, we here, we leru, 'cause eru na no, we dey run ya go ya go. I no believe anything. I believe in God Almighty. I know say na God dey fight my battle for me. This prayer wey I dey pray, so na God put am for my mouth, and He go fight my battle for me. I will have my peace. Say, God, fight my battle for, fight your battle so that you will have your peace. You understand? When you do this prayer, no just do am say once you go relax. Who we are aware once in a while, who we are aware, dey pray. Everybody come dey pray nowadays o. Everybody dey pray. Me, I prefer make una dey use una mouth dey pray. Most of people dey deceive. Iya deceive man bun. People dey deceive people now, especially all these pastors. Iya wa deceive man bun. Most of them, no be all. They dey deceive people. Eh? Some even go, they go wash their eye just to collect money for people hand. They will see vision, but they no see solution. Huh? I no blame them o, I dey blame people. Because me, I dey do my program now, because person even tell me that they say I no dey see vision. I say no. I say, but if I pray, I sleep, God dey reveal something to me. Na wetin I tell am. I no fit come here, me, I come dey lie. Wetin I no be, I say I be. No, I no be that kind of person. I no know where my helper dey. I dey always dey talk this word. If you dey follow me for my page, if you never like my page, make una try, make una go like am o. Coconut Water Prayer Ministry. I even write am for Facebook here. Now, na wetin I tell am. Rude mane mana gbona. Ose ne mani buni anave pastor ni na ya we mi ni ya wu. We dey look for where miracle dey. You fit see vision for yourself. I fit see vision for myself. Just get that time, believe in yourself. Ekene miracle je ni ewo rulele hia. Iya ya gwale miracle hia wa. Iya ya gwale so no do me vision we. They go see vision for you, they no go see solution. I me vision we. I me solution we. Okay, the wetin the vision wey I see just now, I tell you say go do the prayer by yourself. Na wetin I talk. Go do am by yourself. I put am for prayer. I pray, even my dream, that the way I take dream, see am, I even dream, I pray for that prayer. I see when I get to, I say, God, thank you. I still put am for prayer. I pray. I even talk, I say, anybody wey do this prayer, may God deliver am for any altar, anything wey dey pass through. I pray that prayer before I come carry am come out here. Now you wan do the prayer. Work here with the prayer. You do am, you use your mouth take pray. And God will answer your prayer. I dey tell you. All those one wey dey follow baby, they dey follow, they dey go. You mind ni ya o. They even dey collect many people destiny o. Iya dey glory ya. But you see, they, especially that hand wey they dey put for here, eba ma. Oboni ni yari ye mana, oboni ni yari ye mana. E no good, e no good. E don happen to me. I don first go church. Iya, iya, wetin I no too well, mama. Iya, yes, ni bu, they dey collect your star. They dey collect your destiny. You understand? E no good. When you dey pray with your mouth. Get time, if you no sabi, if you sabi read Bible, read Bible. But una be go be ati Bible. Dey pray. When they go see vision for you, na him your solution. And you come dey fear. You understand? You come dey fear say, oh, a vision of me, me, oh. Hey, you know, say, many people dey lie, oh. They say, and I say e be like a native doctor now. When you go that place now, you say you wan go do something. Dem go tell you say, see, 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 see. Abi? Iya must to me me tama o. We want problem. Anyway, do na oge pastor. Most of them, not be all, not be all. Abi ya ni pray ni ni me vision ni ni me solution ni any matter. Not be all. The real one is still there. No matter why you wrong. Also, no wa to bu wa lerun. Wa to bu wa lerun o ma se. A vision, everything vision, man, when you dey sabi pray, you go see vision for yourself. O mi vision egbe. Hey no. Erunu we to we you we na. Osalobua rere, orere answer me na, I we na do leru no wa. Because you no know the sin wey that person dey sin. And before you dey do prayer, try me dey ask for mercy. Ask for forgiveness. Some people go just pray, they go just go relax. Any prayer wey you dey do, ask for mercy. Good evening, my sister. God bless you. Any prayer wey you dey pray, ask for mercy. Ask for mercy. No, Osalobua forgive you well. It's still inside Bible say the prayer of a sinner is abomination. Ask for mercy. Woman no forgiveness. You wan go do prayer. Just carry dey do prayer. E no go work. Make God clean your mercy. Make he forgive you all the sin wey you sin. Osalobua na forgive you well. You go see and your prayer dey go. Huh? Okay, you wan go ask your papa something now. You no say, ah, Baba, ya, uwe Baba la go go. You no, no, tell me there. You no fit go ask your papa, say, Baba, give me this thing. E no dey work like that now. When I very honey. Uwe Baba la, na mi la, Baba, e tell me there, la go go. Baba la, ori eme. E la, anu were yo ni. Do mate mo egbe no ya re no, no do ri enu ru de la, anu were yo ni. Ubere, wa hia we prayer kan ne jabo. Osalobua we ruo, oru we Bible, e ruo wo uko, awa eno wo da wo Osalobua, awa no kwa kakabo eno. Abeta, e mani buta, e ruo wo uko awa eno. O se wo we no, no wo Osalobua forgive me. Iga me mi okpa ni u, ni u nari ana no, ni u nari anu si no, emi ni hi u ni magi jere, Baba nu la me tun anu me le ko da me, e ma ya ni offend, ni ma e, ke ni e, Baba forgive me. Baba forgive you. You will do this prayer. When una go aleru, we are one, okay, 5 minutes we are aleru, it's okay. Una go aleru ya na. E forgiveness in we aka no ni. Una Osalobua forgive you when, once Osalobua forgive you when, e nu we go lo su wo bone. Okay, maybe man next forgiveness. You just carry coconut, just kill am. The reason say dey baff. One come like that, say na say take do am. Na say no, they no dey do am like that na. So mama, you just do am like that. Na say no. Ere ya we. Unu divini ya. Umu vini. Emi ya nu, unu no Osalobua, Osalobua forgive me. Iga me ni uni ma wese. E ma ya ni offend, but ni ma, me ma hi me offend ya. Ke ni e, ke ni ma e. Sometimes when I dey pray this prayer, some people dey when you go offend, and you no go know. Some people dey, you go offend them, you no go know. Who ever offend ya? Say anybody wey I offend, wey you no know, or wey the one wey you know, so God, may God forgive you. May God forgive you. La what, what you? Yeah, yeah, you go go. E ma ya no offend, ke nu e o. Ale. Bye bye yo. Bye bye yo. Mama, come here again. E ma ya no offend, ke nu e, ke nu ma e. Uno ho ni, Osalobua no forgive you we. Wa go forgive you we. Understand? E ma soro ne wa wa tell me no ata my banya. Maybe you think na say na joke. Oh, well, na joke. That's me na a person wey before na wey I dey follow people waka well well. I be that kind of person. Sometimes wetin I go say na joke, I go just tell them say I just follow their joke. No, no be everybody dey like am. If I don see follow their joke finish, I say, "Abeg, me you no vex. If you vex, yeah." Na wetin I dey tell them. Well, we don son well. You understand? Because I dey joke well well. You know what we aka bole le makia. No be now we are come, I no come magi gualo cause ijo bero. You understand? I just say, "Abeg, di now, dem ni ta don na son well we." Cause the man so wrong, and we are telling also no. Oh yeah, we are ko. You no go know. Unwe, spirit any mama do ala, odo, ure. Now dey pray, sometimes midnight I dey pray, say, "God, I know anybody wey I offend, wey I no know, but the one wey I know." But beg you, be ya gba me. Cause e wan bu, e wan agbona ya gbe gbe gbe. Even we gi ya, eri ya je. E wa soro nu we gu ge na dia kon we gu we nya da o nya da we. You understand? Ave runa na wa na o ke na ne runa. Ale runa. Eruma. Wato wa aleru, wato wa dunu, wato Osalobua wo wa. Ame kana na tuto Osalobua no Osalobua na kwani ma. We le do pa wa mi no we awe mama igijo church na igijo. Ogwa na ko we program ne. Osalobua ri prayer na mi. Ori vi na mi. E ti gege ri e la Osalobua ri e mi. Iwe ona okay maybe e ma re Facebook na. Iwe my enemy. My enemy ye win, my enemy ye win. Na God carry me. God talk say I go dey life. Na still dey this life today. I dey talk am, e dey only okay do woman lady me page. Wetin my enemy see, wetin I dey see for night, eh? Eh, ti wa gege wa la dia we prayer na. No. Emi ga mi e ba son. I no dey sleep for night. Ma mi, ni ga mi. I thank God sha say I still dey alive today. Ikun Osalobua ye dagbon me. Na make me I no dey listen to people. You know me. You come out. Come dey write wetin you wan write. E no concern me. Na my prayer I dey do. I don do am comot. I know say the time wey I dey with you, I no dey progress like this. Ule lo wa ki ma progress. Uso wa ni ayo, no do a progress. No to be happy. No to thank God. Cause e ma so no si o wa gi eki. E ma ya ti ti te wa pagbe. Oya na mi ule lo wa ki no ma ne o ma no ma fi o ma ne me nwa. E ma so ron we amu we amu ene ge we a. Ene na na hin gbagba zi o na. E ti gwe zi o. E ti gwe zi o. E ti gwe zi o. You no be ri enu gwe sef. We have enu gwe we ya we mi. E no go work. E be winner. You understand? Only say where they pray this prayer. Say, God, give me spiritual wisdom. Give me spiritual wisdom. Give me spiritual wisdom. Because now spiritual dey control physical. Give me spiritual wisdom. Una dey pray that prayer. Spiritual grace. We are made that wisdom. We are here when we say, we may need no one to come. We may need no we move go one where. Ye, my sister give me ya oh. Na koko deserve you. No. We may need money. So I dey do my thing, just dey do am dey go. But sometimes I no go know anything. I no sabi, I dey talk, I say, I no sabi read Bible like that. Ekwe dey move me. But God dey answered my prayer. Testimony dey come. No be everybody dey like to come here, come dey share their testimony. Wetin I dey tell you, I say, make dem dey help me dey share my program. Testimony dey come. Wetin dey important na as far as say God dey hear my prayer, na that one. Only one no. I no dey mind wetin people dey talk follow me o. I no dey mind o. I dey suffer dey do my thing. I say you no sabi speak. No, God no dey, God, as far as say God dey hear all language, you can do it. That make me dey tell una say, una, you can do it. Whether you can move there when you have vision wa. Whether you can move there, what it to when vision ne gbe. What it to when vision ne gbe. The time wey I dey go church, eh? I no sabi pray o. The time wey I dey go church. Oh, good evening, Auntie Sister. It's a long time, oh, my baby, we there, mama. Good evening, everybody. Again, now I dey church. Igwa leru o. The time wey I dey go church, I no sabi pray at all. Igwa leru. My own just go there, go. I will be sele, wa be akia, wa be popori. Me and for me, I like popori. I be popori woman. You understand? Thank you so much. I be popori woman. I no dey hide am. You understand? I be woman wey like fine fine thing, wey like better thing. Na I be. You understand? What we are ever. I no sabi pray. I no sabi pray. Since wey I no dey go church, wey God put this prayer for my mouth, I suffer dey do am for here. Oh God, if I get many testimony o. Iwa me testimony no boom. Before my enemy no dey sleep for night. I wata, okoni ya we gita. I dey talk am, na testimony for me. My enemy no dey sleep for night. I don overcome all those one. Testimony dey come. Testimony wey don even come from my mother sef, wey dem tell me for dream, I wake my, dem tell me say my mother, okay, who be me now? I tell dem say make dem wake, I tell her say, "Mo gear, no, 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 mo more." I wake up for that dream. Testimony dey come. I dey try to tell people say make dem come here, make dem come dey share am. But some no wan, dem no wan come. But you know what my problem be? You know say na that one people wan see a testimony re o, testimony re o, testimony re o. I know say only one gwalo. But here we are dey, since here we are dey near, a problem you know, eti ya, eti ta lo. As people tell dey beg dem say make dem dey help me dey share my program. Only me gwalo. Ni ya go me assure eh. Wala wo wo, I support a program now. Wala wo wo. I ya je, wa we support eh. You understand? Na your church, igwa lerun. Igwa lerun, eh. Just to go there, go show myself, come see, come ask. Meje o. I no sabi pray. You understand? But ni years one way program nana. I can't even know Bible more. I can't even know Bible more. I even dey, I come put wetin I no, I no dey shame to talk am. You understand? Everybody dey learn. Nobody wey too sabi. When you no learn, you no go sabi. Sometimes if I have Bible study na were YouTube. For that, I still go there, I go learn. You understand? 'Cause even when I no teach me, I know say na God dey put am for my mind. Something dey do am for there. But I watch the church. No, no, no. Most of people, that's even maybe I did, yeah, we are did. Yeah, my rock man, go no go Bible. Yeah, watch it one yeah, where, yeah, where I show a body. On yeah, where the day has 24 hours I dey pray. Sometimes they call, he say, "Maybe now maybe you come dey receive call, come dey, unless maybe you no still call me say, for prayer, or you want do prayer or this and that." Oh yeah, no, no, go and give daddy. But if you screen like you know why you. Where I want hear we prayer. You understand? I know where they go. Let me know they listen to some people. I know where they go. The way God put me now. Eh? Ekolo salubari merie na. Ose kinika ade. Imege ilerun. Before I no dey pray. My children, they know. Even now, now my children even know say their mommy don dey pray. Wetin I dey, if I say make dem go buy coconut for me for magazine, coconut ni mana wa me ye dey, even ye dey. They can't even know say na the water na I dey use. Before na car drag, na dey church, ma si le gbe church, a si le gbe la we training, a si le gbe here. Ege ni obo da me we gbe. Iya do agbe me gina sun. Iya agbe me, I no dey sleep for night, I no dey sleep for afternoon, I no dey sleep. I beg, I no dey sleep. Ima vie bason. Ima vie bason. I dey go church. I come say, I come say maybe God don abandon my prayer o. Ima vie. But now wey I come suffer dey my house, come dey do my thing. Huh? Even you no do, I work fine. Wetin I be no know before, I come dey know am. I come dey know am. I come dey know am. Only say, well, nowhere wey you no go call God, wey God no go answer your prayer. Anywhere wey you dey, when you go call am, he go answer prayer. Even my spiritual life don even grow pass the spiritual life wey I get before. Yes. Wetin God do for me, I go talk am for here. I no care wetin dem say. Even Osaloba who may be tie. Osaloba na we say no, una ri ele. O ime me ri ele. O wa we re be tie. Then you only be tie wa we he. Ndi man we te ni egwe ni abe ata. Aha, je church, je church. No, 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 no. Most of the church ni ya ido na. E ma so ni ya apa wa re. E pastor ni bu. Ni ya gwale. Unu gwere do gwale go, e pastor do gwale go. Agboya ozo. Agboya ozo. Do wa mae. Agboya ozo. Ima ya ozo. Watu wa lerun. Ima unu wa je church. Wa lerun. Igwa awi awon wa awi, igwa awi aguwa. Wa ge mi ya wa we dey strong kaka bo we ni ana, eh? Emi ya wa we dey strong. O ma we dey, wa we dey strong. No say e go so kind small thing wey you go do now, your way go open. Wey maybe pray, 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 I still good o. Go do small giveaway. Go do small giveaway. When you do small, you go see am. Everything, road go dey open. E dey work. You know, we have emwa bo ma so e. Awukpon na, maybe no we lo. We have emwa bo ma so e. Or awe emwa bo ma so. Ya we ni kere kere ni ya. E dey open door. E dey open door well well. Why you no see some big big pastor, why they go dey do am? They dey do am because make the door, make they open. E dey open door. And when maybe e get some kind thing wey suppose make e happen to you because of that thing wey you do. The thing God go carry am throway am. Emi ni obie no dere. Obie ye dere. E give away now. Ogi help. Ogi ma. Ogi help. Because we are in ma. And we are una ye ba ni ma no ma eh. Eh? Na my prayer, God know my prayer. Osalobo eh prayer ni. O enu ni na. O eme. You know wetin I fit do. You understand? Where I get the power, say the money, no be say money no dey, 'cause yet to do no enter women go. E go ni raw. Awe manu boma so any. We are here any, we not bless any. My sister, a life where, yeah, where e go paka a life now. No, e go paka o. Maybe you take a short life, but not the real long life, you know. 'Cause we believe say money, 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 money. No. E go paka o. Maybe a short life you want to not live banner. Because of what you do, you can't get long life. Ọmọ ya bless ni na ni. Ma wo ma no hin. Oh, we bless ni na. Eri o we leru nu we. It's good. Wa ge u leru de mi opa, you dey pray for one thing. Say the thing no dey. Go do small giveaway. Ah, wa mu million. U ya we no. U ge la de we come mad we. U ge la de we come mad we. U ye la ge me come out for your mind. Say na this thing. No be say you go do and say because you wan carry big money. No. And we not put am for mind say you dey expect some. Just go and remove your mind for there. You go see the way God will take bless you. Wetin and we might hear before where e can, maybe you go take agwalo for many years. We might say go na emi. You come dey hope, you come dey come. Some people dey wey God, wey be say dem no dey give o. Here wey give away, Osarobo wa blessing. I know say everybody no be the same. Everybody no be the same. E wan so waro, they no dey do give away o. E go just dey bless them, dey go, go just dey bless them. Here wa me go, but here dey no ma ya me go. Everybody no be the same. O wa we ro be the, but wa me ma so run ya. O wa we no ma we me. For me, I dey pray. Only enu Osarobo. O e ma di me. I like to give. Especially man no bo ma so e na. I like to give. Una ijo mo, I give no ma. No look yourself. We e mo we ro top. Because nobody knows tomorrow. My can you have can serve the napo. O se no na ma. E ti Osarobo we December ma we warning. Ya we warning, 'cause ka we e we do the live video na. E na do na do awe prayer na na oja me do a ita ika we ni unu. Uwe last 2 months ni iwe we. Uwe last 2 months ni iwe we. Imi ni unu. Awe kere we no ye ko we ya ga awe man ni no bo ma, I no dey too much do am for here. Awe man no bo ma so e bo wa ni. Uwe ya e kiri kiri uwe ga e. Ohun no be 5,000 sef. Una pu we se uwe ga ni ya. De e sweet awa we de. E sweet wa we de sweet. Uwe we uwe ga e. Last 2 months we imu bo we we ga ya. Wa we ga sweet ni ya o de biscuit no anything. When na to give money na dey na problem. 'Cause e ma so run ya we ya jo ma igo ya we me down. Bo se va we le va wa we ga ni ya. De va nu wa we le we ga va ni ma ni bere compound ni. Iye we he. No ike we ya ga ya we ko wa ma na von ma ko wa von ma. Ai so so. Ma ni re compound ni ya ga ile ne. No ike we ya ga ni ma ni pa. You understand? You go dey do am. One guy, I wait to see go ma ware big money no come small small. God go dey bless you the way your blessing will take dey come. You go dey come small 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 small. People go come dey surprise. Ah, what na, the one of the grow. What na, who dey do am? Who dey do am? Any na wa suppose now. Or suppose. Suppose. Say una re Europe, any man have a day you see. Ugwale me for many years. Understand? Ya we, wa we, wa mi o. We. I say, me ya wa we, prayer, prayer, prayer. No. O me so no wa we, we prayer. Wa ya we, o wa me. 'Cause maybe me ni o maka boni de. We just wa ya we. Understand? A sacrifice, oh man, e good to do sacrifice. E good, eh? E good. This man for inside Bible now. What say the way Bible nya te be man there. But Salopa na no we ya. O ni Salopa ni ge face. O na no jo we ya ya ze. Ese. No ya gbo we wa. Ori e ki na gbo we na gba ovi e ba o. Magi jere ite ma gbon yo to. Oyi gbon vi ona gbe gba wo vi o hia te ya zese. Osaloba na ka ma na we ga e. Go nwa wo da o ya jo nwa ni zese. Mi a we sacrifice on mine. This giving wey na sacrifice. E good. Open a way. We Abraham blesses am. My one a blessing on adore. A blessing of Abraham is for me. Abraham blesses are mine. Abi any ya swear. Any ya swear now. You understand? You dey work like that. Una very your name. Try am. Ah, emi ka bo dey tight gbu e. Emi ka bo wa dey tight nu e ka ka bo wa ka bo dey tight. Try nu ya warning. Wa be wa be beg e we. Osalobua na. Emi mi na ti wo. Emi ya di odo ye kwere. No. We prayer, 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 prayer ma. Prayer ma. Waga iga ru lele la we, especially ave pastor eso. Omo pa ni ogo wa be mi ni ni mi ke na. Iya a send the agreement mi egbe wa egbe mi na yi. Ni ni mi ke, ni ni mi this one, ni ni mi this one na. E good o, no be say e no good. Anytime we ma, but muna dey pray. Why wa depend in ya when the pastor do am vision wa? No, muna no dey depend for pastor make come dey see vision for una. Muna still dey pray. If you sabi pray, huh? You go see vision for yourself. Even some kind thing wey you go do tomorrow sef, when you pray today, you sleep, God go reveal am to you. Somebody reveal e ma we. Eriono, somebody wa reveal e, wa reveal e ma we. We maybe ya me a pastor, he have a solution. He have a solution. Most of a pastor na him na you no see the way pastor dey pursue, just police dey pursue people, dey go. Imagine man of God. No be say I dey judge am o. Makeke na te awe gbe we don te sunu. Man of God. Police ya arrest someone. Uwe dey members ya ka. Members na ya do gbe kibi na bini. Huh? A man of God. Why you members ya ka? Man of God, ye police ya mama. I wanna wa we me be you know he everybody now they talk and say everybody can preach the word of God. You can do your pastor for yourself. They say heaven help those who help themselves. You understand? Say God bless the word of, the work of my hand. Sorry, God bless you know. No blessing you no boy. Ma bege ema ni buni. Oh God, oh. I know say na people, na that one people want to. Na do am vision ni. But want me with me vision, me vision. Oh. I don't know how me na ya me vision. But when I na vision ni me, na ya swear ni one. Ido we era idu ono na. A o sa me se, a o sa gbe mo rue, a o nokpa, a o nokpa. I no sabi see those one. The one wey I still dey see, say I dream, I pray, I dream, God reveal something for me. He will tell. Ogi vini no we la diamba, ogo modion. Case if you dey just dey come now, omodion. Prayer come out for, if you know say you be firstborn, buy coconut. 'Cause the way I take see am for my dream, no Osalobua ya reveal e man or a prayer no go modion, especially modion ni e modion wo ba ni bu emi mama ni ya kpokpo wa no ni a divin ya lerun. Osalobua kan ko no re dagbe yan, no gbini gbina no re dagbe yan. Nobody know even na me ya la vie bo ero. And we no Osalobua we ya yan du go lo ni re. E gi ya ya surprise. Ya surprise. No Osalobua ya ru ya ru we. E wu kpokpo wa. E ku kpokpo wa. Ya surprise. Ungbe so this life agun imagine. E ma soro no me kpokpo wa. Ya mo we gbera ya me we gbije. E fana do kuku gbe. No me say na big problem. Ora, e family ra kpokpe, e family na e kpokpe. E gbe bona gbono ye be ya won mo donia. Eni be ro. E ya do kuku gbe. Na problem. A problem no. O say we maybe eruma, eruna oma, eru aya ti gbele ya ya yodere. Emodion, e prayer na no. Ya divin. Divin, you fit still do am for your pikin. Divin ya lerun. Ewu kpokpo wa. Emi ni ya uswe ni we. Emi ni ya uswe ni we. Nu ma e, no Osalobua beg. No Osalobua no fi emi ni we de da mani. De ti ya gwalo wo, Osalobua mu wu ni gi o mani. Ekeke ni ya gbalu ma wa gbo we, Osalobua no ya ran e. Ewu ne kwi ne ya mu do, Osalobua ke we ewu ne kwi ni mu ge no, no de we ewu ne kwi ni. Ewu mi ame, ewu kpokpo wa, ewu nu he ya mi go wo bo. Uje school igo, umami, umami wina gbon. No sa, emi ya fefe ni ya o da we, no Osalobua mi e, no mi e, no mu gi o mani. Because uma ijo obo wo di agbon. Oma ijo obo, ani egi ame ti be gbe ebe ni Jesu mu gi. Leruni, eke, eke nu ma wa gbo ri ri aju no Osalobua ri ewe ahia. De we bo na je no Osalobua ri ewe ahia. Do wa de keke nu ma wa gbo ri ri aje. Osalobua ri ewe ahia, no, no direct ma wa gbo ni no bo ade. E ma so kpo ma ya hin, but egbo, egbe, egbe so no, egbe na, ina to tanya e. Ina to tanya. Ma mi we ke ni be Nigeria. Awo Omodion e ya mi me hia. Omodion me hia. Wetin you think say? They know say you get bright family, you get bright future. O see e. A future get bright. E ya na to tanya e. Iya we e o. Iya ma no wana hia nwa. Iya ma no, na e we oge no ma. Iya to tanya e. Iya to tanya e. E prayer ma, Omodion, wa ya e prayer na ya we. Divin. Zume jo ya lerun wo gia so gie mi kpagbenu lerun. Kpagbenu lerun. When a prayer, when ya mi o mi na kpagbenu lerun. Ive lerun na gboya ne si. Komodion agboya fefe wa lerun na. E ma ya mi gi support me. Keni e o, keni ma e, keni na na ni ivi me. E na we na ni ivi e wo ya fe fe. E keni na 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 da fe, e na we na na da fe wo ya. Ikpe ya fe fe, e na na ne ya. Because if I dey pray, na the way I dey pray for my family, na so I dey pray for everybody. I no dey pray say, I dey pray for everybody. I dey pray. You understand? Sometimes I even just leave myself dey pray for people. You understand? Wa leru ne ma. Obe hin agba wa yeye. Obe hin agba wa. E hin ni no wi yen kwe ni yen unu pu wa ba. O pa ni ne hin adojo ni. O pu wa ni ne hin adojo ni. Osalobua ga ru pa ni were gbe. E prayer na wa ya we. Wa ga Omodion hin mi ma we de oke nu e. Ya we una we adu e ki we ya we. Uwe wina wina we ma we de oke gwale life contract. Emi ya ma de oke nu e. This prayer go do am. Ya we prayer na. Nobody know how water enter coconut. And no one will be able to stop your destiny. The plan of glory of God in your life will surely come to pass. Iye ti da wo mama gunji. Iye ti, who go fit hold water? No, nobody go fit hold water. Iye ti da wo mama gunji. Iye ti da wo mama gunji. Egia no wi yen ra bojo we kunre. O ga sun wu. Egia no wi yen kwe na nu zo wege. Egia ni ga sun wu. Beti Jesu Kristi no gi. Agbona e ma na bon iya we gbegbe. But obe yin agba ma yeye. Obe yin agba ma ni bi osa. Osalobua du gwe ya gwe bi eni. Obe yin agba boro pa yeye beti Jesu Kristi no gi. Eru mu ana we no Osalobua du eti no nu ya overcome egian. Osalobua du eti no nu ya overcome yan. Wa leru ni. Eru no na we ni ma leru ge. No go to. Wisdom. Osalobua wesi, ma we wo ge na ne. Jesu Kristi no ge. And i ka we ta we dere. Wa hia una we ame incentive, wa incentive mana gi. O we kule bad energy, awe evil energy, awe bad energy. O we kule kwa wo, wa incentive mana gi. I ka we ta we dere. Ka we ta wa decent we gi, o ya leru. We ma we kule awe emi ne ma do ware. Jesu Kristi no gi wesi, wa ya wesi. Wa ya ya support me, wa ya support a program na. Imi wa support a program na. Olive oil na, na lemon don here. Anointing bread yoke. Last week, the time when that dog more here la dia. Ma lerun do here. Ayo no we eze dia we alu, we alu anymore. Anointing bread yoke. Alu e, ma ni do here. We ma ni do here. Ma ni do here. Ya wu. Mari appointment we lu e. It's good. Power dey well well. Because anointing follow me. Ma lerun je. Ah, oil na. Ma lerun je oil na. Ma ve lerun ji vin. Ma lerun ji vin. Wa di vin, una ya we, una di vin. Even oria ne, e ma na ya we prayer. Even oria ne, we ya we prayer, wa ya we prayer, prayer ni egun na. Ori odegbe adove. Ya we prayer. Etiosa Lobua, next week na be my birthday. By the grace of God. On the 18 na be my birthday, but from on the 20 on Friday, ma celebrate. Waya gume we are line birthday. Okay? Waya gume are line. Salubua Wesley. Let's pray for this oil. If you are there, carry your oil. 'Cause last week, yeah, woman buma there, but next week, una try, una carry. And next week na be my birthday. Maybe a program here next week. Abuja bitu, udazi, omi ma fo kwa bonu lo. Baba, oil na hina ni olive oil, anointing bread yoke. Kọma kọma na ọjọ oil na ya iwe prayer. Jesu Kristi nogi. Emi no no we baba oga sene. Anybody no gi reba no gi use anointing oil na baba. Anointing break the yoke. Every yoke in ora dagbo baba ya break we ni Jesu nogi. Family yoke, generational curse, evil altar, any altar no gire life eh. Or your body be mi ni magba. Ati ewe dia we no do wuna de na kwa akwe fa wisi wuna. Upa ere ni adojo baba. The moment wa lu oye na we ni Jesu Kristi nogi. Upa e ga ba mi ya no gwala obo ya ga so obo we ni Jesu nogi. Baba no do yo ye na ya break a yoke no red dagbo eh. Do yo ye na ya kwe inwe no red dagbo eh. Do yo na kwe miame no red dagbo eh. Do yo ye na ya kwe asigi yeke no red dagbo eh. Ave ma da ya ni lega eh. E ma da no ma unu pa e ba. Oga lo ye na baba ya ga si a ye ni. Ya ga pa ye dagbo eh re. Awe gi no red dagbo eh. Oga lo ye na oni ga ku we ni Jesu nogi. Awa ma ni ga blind we ni Jesu nogi. Baba nu la wowo. Oye na ma mu edu obo. Eti we ma ke ya lu e. Ma ga lu e ogogo ma mi e we ni Jesu nogi. Ogogo egbera ma la wo da o. E ma mi e we ni Jesu nogi. Oye na ga gbinigbina, igbina no ma. O ga gbinigbina no wa. O ga gbinigbina no wegbe. Igbina no, igbina so, igbina va. Oye na ga gbina no wa we ni Jesu Kristi nogi. Udazi wesi. Bujo butu wesi. Keni gwana, keni ma gwana, imu ya ru opo Yesu nogi. Wesi. Amen. Even na hina. Unika ta even na hina. This one na coconut. Coconut. Use the ya pray. Omo dion. You fit still do am for your pikin. Maybe your pikin dey house, you fit still do am for am. You carry as a mother, carry two hands for your breast, hold am. Mention your pikin name. Eke una leru no po, una le ya fefe. Put am. Mo body won view body won like this. Like gba many oto no move your body won. Ya leru no mo. Ya leru no mo. Leru ni mo. Leru. Egwu kpokpo wa boss negian. Ulerun, wa ilerun ne, uja menu ya ku. Uwe aleru wunu ku na odi ku ologo no reda gbe mo kwa. Ologo no reda gbe mo. Egwu kpokpo wa, egwu miame, egwu dobo, uya lerun. Eti Jesu no ge, koma koma no we prayer na. Emi ya nu gwalo, erunu na ya ga senu emi ni Jesu no ge. Emi ya nu gwalo, Osanobua ga ki ode enu. Emi ya nu gwalo, Osanobua ga ki ode enu. E ukpokpo wa ni Osanobua ga mi we fan. Osanobua ga mi we fan ukpokpo wa. Eti Jesu Kristi no ge. Emi ya nu no eve prayer na, e ya ga suobo. Emi ya nu no eve prayer na, e ya ga suobo. Eru ya nu talo du ivini, e ya ga seva, son ga seva van. Beti Jesu Kristi nugi. Osalobua ga muru we. Osalobua ga tunwa we. Ilekwe ga lekwe we. Itunwa ga tunwa we. Ekeke ni ana abandon we. Osalobua ga rie, o ga rie we ladia we ni Jesu nugi. Wa gwalo mo wa mi mo bie. Wa gwalo mo wa mi mo bie. Ukwu mi ya, Osalobua ga mu we gbera. Gemi no we na no Osalobua enemy ma ena. Osalobua ga kie du mama gbonu. Kemi kemi no ida we wo nu ma nu, nu ma gi eti Osalobua ga we ya nu eve ni Jesu nugi. A ga mi we we ge no ma. Ugwe ma gogo, e ma ve gwe gogo. Emi no ma ga so bo uro we. Emi no ma ga so bo uro we. E favor ga so bo uro we. E testimony ga so bo uro we. Alagoda ga so bo uro we. Mini tell you kin ade we ti Jesu nugi. E dopa ni ya le nu e de ya kin ya se ni Jesu nugi. A ghi tie we gbe, a ghi tie we mu. I Jesu no gbe ga kon ko no re dagbo we. O ikon e no do ri ogogo nu. Omi na emi na we ma clear. Komo komo no ghi turn mi na we upside down. We ni Jesu Kristi Osalobua ga bo ma ni jobe. Osalobua ga bo ma ni jobe. O bia no ko no ghi change mi na we ni mi na we ma na i clear nu. Osalobua ga bo ma ni jobe we ni Jesu nugi. O te wo nu vi ogwe jini. O ga favor we. A blessing no re te o te ni. O ga locate we. E wo nu we vi ogwe jini, a blessing no re wo ni ga locate we. O ma no re wo ni ga locate we. O bia ga we se, o bia ga we ya we se na. O ko ga we ya we se na. Azo ga favor we. Azo ga favor we. E ma da ga favor we, we ni Jesu nugi. E ma so ro, a i gbale yo to, a wa gbe. Ugwe ma da no gbale yo to, wa na we mi opa wo. O we la wo wo wa ge gbe wa si aye. E favor ni hin. E ma da ni ma we ma ma ta da we. Iya ga ju ya mu e ma ma da ni we ni Jesu nugi. Osalobua ga, o ga pe me nu e. U je school, u ma mi win, Osalobua ga ri win na nu. Beti Jesu Kristi nugi. Osalobua ga eru we wa son ga eru we wa van. Keke keke nu ya tie, Osalobua ga muru we. Osalobua gi fi eke gbue. Osalobua ga muru we. Osalobua ga muru we. Beti Jesu Kristi nugi. Jesu nugi we si. U te we prayer. Wa ne forgiveness. Say, "May God forgive you your sin." Mona ask for forgiveness. Before you do this prayer, ask for mercy, ask for mercy, ask for mercy. Say, "God, have mercy on me." In any area you are sinning against God, say, "God, forgive me my sin." Ask for mercy. It's very important. Enu. Waya wese kabok mo waya fefe. Waya wese waya ni we support me. Wala wo wa gwe ya share program na. Mona help me to share this program. Mona dey help me. Mona dey support this ministry. If you never like this page, make sure me like am. Follow this page. Okay? Coconut Water Prayer Ministry. Follow the page. Okay? Thank you all for supporting me. By the grace of God, next week, una go dey with me for my birthday. Please, why me and me wa support me. Next week, or a birthday, man. This Saturday, no word. From a Friday, I feel Sunday. Wa go me yaro. You know? Waya wesi. Kabok mo waya fefe. Eru ya ni ma na we de ne na. Edokpa ni ma ya ne de ya ke ya se ni ma. Emi ya ni ma gwala obo so Osalobua ga ki de ni ma. O ga ri enwe ba ma nwe. O ga ri eti ba ma ti. Bini se ri o kin ya je mi ni Jesu Kristi nugi. Amen. Osalobua ga muru we wa son wa van. Amen. Bo pe igba wo bo ko igba wo mo. Ni Jesu nugi. Amen ahin. Ame oku nwe ye gbere. Ki nwe ki nwe no re dagbo e wa ja me oku e nwe ni ga pa jo we gbere. Ame ga kpu nwe jo we gbere. Ki nwe ki nwe no re dagbo we. Uri e ba bi mi na. Kemi kemi no re dagbo wa ja me wa nwa me una ya ku e. E ya ga kpe jo dagbo re. 'Cause ame kpu nwe ye dagbo wa re. Ame kpu nwe ye gbere. Inwe no re dagbo ya fefe ame na ga kpe jo gbere we ni Jesu nugi. Amen. Oya wesi. Baba, imo prayer na ju obo, kini gwa na, kini ma gwa na, imo ya ju obo. Jesu nugi, no dey take control. We are fefe. Amen. Ma we woro na ni ya. We se et me et we no baba. Jesu nugi. Ma ne we ti ma na no we gbe. Ula no asu ma hia. Igbina no re dagbo mo ni ya ma ti gbina baba no gun ya gbina ni ya we ni Jesu nugi. Amen. Seal this prayer in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Any soul that be against this prayer, I command that soul to die in Jesus' name. Amen. It shall be well with us. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yasu waya e, ma be tore nane, sawesi.